Inspiramos profundamente. Tres veces. A medida que respiramos, vamos relajando el cuerpo, buscando una postura donde no se nos caigan ni los brazos ni las manos. Donde no demos cabezazos. Inspiramos profundamente y al exhalar, como si empañáramos un cristal, vamos haciendo respiraciones suaves y cíclicas. Sentimos nuestra propia naturaleza, el roce de la piel con la ropa, incluso el latir de nuestro corazón. Y relajamos los pies, los dedos de los pies, relajamos los tobillos, relajamos la pantorrilla, el gemelo de la pierna derecha, el gemelo de la pierna izquierda, la rodilla derecha, la rodilla izquierda, el muslo de la pierna derecha, el muslo de la pierna izquierda, relajamos los glúteos, la zona de los órganos sexuales, y como si nuestra mente fuera una nube, se va disolviendo en el cielo, quitando todas las tensiones, los pensamientos, las pasiones. Inspiramos profundamente sintiendo cómo se inflan los abdominales. Como si en vez de respirar con el pecho, respirásemos con el ombligo. Sin prisas, poco a poco. Relajamos la cintura,
y vamos relajando los abdominales y el diafragma. Relajamos el pecho. Relajamos las dorsales, la derecha, la izquierda. Y comenzamos a relajar el brazo derecho, desde el hombro hasta la punta de los dedos, buscando cualquier punto de tensión. Relajamos el brazo izquierdo, desde el hombro hasta la punta de los dedos. Incluso sentimos el latido en los dedos. Sentimos las muñecas relajadas, los codos relajados. Y como si unas manos fueran desde arriba hacia abajo, vamos relajando la espalda con un pequeño masaje, vértebra a vértebra, costilla a costilla, músculo a músculo, tendón a tendón. Brindándole a nuestro cuerpo esa paz que necesita, esa tranquilidad que se merece. Dándole el respeto que nuestro organismo necesita en una profunda relajación. Relajamos el cuello del lado derecho, el cuello del lado izquierdo, la zona de la nuca, la tiroides, la nuez. No es el momento de pensar, es el momento de sentir nuestra cara completamente relajada, los labios, la nariz, los ojos, los pómulos, las sienes,
Relajamos la frente. Y relajamos el cuero cabelludo. Sentimos como si las orejas se abrieran y se elevaran, relajando nuestros oídos. Y podemos sentir en nuestra coronilla como si el calor del sol, con un rayo de sol, entrara por nuestra coronilla y fuera llenando todo nuestro cuerpo de su calor y de su luz. Llenando nuestra cabeza, nuestros brazos, llenándonos el tronco de luz, incluso potenciándose con el amor que hay en nuestro corazón. Baja por nuestro cuerpo, por cada una de nuestras piernas y llega a la tierra. Y como si fueran raíces de luz, vamos entrando nuestros pies en la tierra. Vamos sintiendo cómo el calor del sol que entra por nuestra coronilla recorre nuestro cuerpo, llenándose de amor en nuestro corazón y se une a la tierra. Y la tierra recibe tu calor. Y a través de este calor, la Madre Tierra quiere enseñarte el conocimiento que posee de sus animales y de la propia naturaleza, de la cual tú formas parte. Aunque a veces te sientas desconectado, estás plenamente conectado a la naturaleza, conectado a este ser maravilloso y vivo. Respira profundamente y concéntrate en un cuerpo como si tu cuerpo fuera el de un león que camina sigiloso por la sabana. Siente el viento moviendo tu melena. Siente el poder con el que te mueves. Siente la fuerza contenida para el momento de cazar. Siente la agudeza de tus oídos para escuchar desde el sigilo. Siente tu magnitud física. Y pregúntate, ¿piensas que lo más importante es la apariencia y el peso
o la salud y la fortaleza. Imagina por un momento que posees el resplandor de un águila volando libre con su magnificencia, cortando el cielo con sus alas, confiando en la agudeza de su vista y la agilidad de su vuelo para caer en picado sobre sus presas, con el fin de alimentarse y alimentar a sus crías, confiando en tus alas y no en la rama que te sujeta. Pregúntate, ¿soy consecuente con lo que pienso, siento y hago? ¿O prefiero vivir en un constante estrés para agradar a los demás? Tómate un momento para visualizarte como un delfín, jugando con las olas y las corrientes, dando saltos y piruetas, sintiendo que tienes el amparo de su clan, que le ofrece la tranquilidad de saber que en el mar hay peces suficientes para todos, y no hace falta rivalidad entre ellos. Siente cómo nadas con la protección de tu familia. Pregúntate si tus relaciones familiares tienen el tiempo necesario o son tu prioridad y absorben todo tu tiempo. Los osos hibernan con los grandes fríos, confiando en sus reservas y que la primavera traerá nuevamente alimentos suficientes para él y sus cachorros. ¿Actuarías tú así en tu vida? ¿Cuánta vida te está costando hacer un trabajo que no te gusta? ¿Crees que debes gastar menos o ser creativo para ganar más? Los animales tienen sus propias habilidades. Unos vuelan, otros nadan, algunos se camuflan, otros acechan. Pero es muy curioso que no deseen la habilidad del otro, ni envidien sus virtudes. Cada uno cumple con su parte en el equilibrio de la naturaleza. Pregúntate, ¿sientes que nadie valora tus capacidades o que tendrías que romper los bloqueos y desarrollar tus habilidades?
Cuando la oruga creía que iba a morir, se convirtió en mariposa y aprendió a volar, y compartió ese vuelo con otras mariposas que igual de sorprendidas recorrían el campo y las flores, mientras otras orugas no las consideraban e incluso les temían. Pregúntate, ¿siento que tengo amistades de calidad o que me juzgan con etiquetas antiguas y no aceptan mis cambios? Es maravilloso ver una araña tejer su mandala de seda hora tras hora, sin pausa, girando y girando, hasta que concluye y simplemente espera, confía en su trabajo, se relaja y descansa, concentrada en las vibraciones del viento que hacen que bailen las gotas que caen también y la mueven. Pero de ellas bebe. No está preocupado por si se rompe, porque confía en que puede rehacerla. Es como su ocio, un juego del que disfruta. Pregúntate, ¿siento la necesidad compulsiva de distraerme? ¿O soy capaz de disfrutar de mi soledad y desconecto del trabajo con facilidad? El ser humano es el único animal capaz de reinventarse y pasar de ignorante a sabio, de desarrollar habilidades para construir herramientas prodigiosas o construir armas y construir prótesis para favorecer la vida. Es capaz de asumir sus errores y sus carencias para dar el salto del cambio y convertirse en un ser pleno, lleno de amor, compasión y luz. Y rodear de esa pasión a los que lo acompañan en su viaje de vida, en este plano, a medio camino entre el barro y su ser divino. Pregúntate, ¿respeto la naturaleza y sus enseñanzas? ¿Conozco y respeto mis valores? ¿Trabajo mis puntos débiles? Siente el poder y los dones que se te han dado.
Siente tu conexión con la tierra. Siente tu conexión con la naturaleza. Cada piedra cumple una función en el engranaje universal. Tú eres parte, y el universo no sería lo mismo sin ti. Eres el ser perfecto entre el cielo y la tierra, entre la naturaleza y lo divino. Así que tómate un momento para darte el amor y el respeto que te mereces. Y desde el punto de luz y amor en nuestros corazones, compartimos esta energía con todos los seres sintientes, en especial con aquellos que están en peores condiciones que nosotros. Desde el punto de luz y conocimiento en nuestra mente, nos comprometemos con nuestra vida para ofrecerle lo mejor de nosotros a este planeta. Si quieres hacer alguna petición, es el momento de pedirle a tu naturaleza humana y a tu naturaleza divina que ayuden a aquel que lo necesita. Y poco a poco, y según cada uno lo vaya sintiendo, vamos regresando al aquí y a la ahora, a este lugar, a esta meditación. Namaste. Si te ha gustado la meditación, suscríbete a mi canal y así podremos llegar a más personas y estar al tanto e informado de los nuevos vídeos y meditaciones. Namaste.